Rann pevar. N'eo ket ar gwiskamant a ra an dañsour. Plop! Met pelec'h emaout 'ta? Plop! Er grignol? Sell 'ta, pebezh mennozh! Paouez diouzhtu, petra zo pegennoù? N'eus ket sklabez a-walc'h amañ a gav dit? Treuzwiskañ a blij dit? Din ivez. Met n'out ket tamm ebet el lec'h a zere. Er c'houf-mañ eo renket dilhad ma mamm-gañv. Arabat eo freuzañ anezho. Gwelloc'h eo e-giz-se, mat! Soñj un tamm. Gwechall e Breizh ne veze ket gwisket an dud memes mod hag hiziv. Met an dilhad-se n'int ket treuzwiskamanchoù. C'hoari las a blij dit? Ur c'heloù eus ar c'hentañ. Met ne reer ket ken gant ar gwiskamanchoù-se. Testoù n'int ken eus an amzer baset, ret eo gwareziñ anezho. Dalc'het e vezont e mirdioù neuze. Kopiennoù anezho a raer. Servijout a reont d'ar c'helc'hioù keltiek pa ginnigont o abadennoù dañs, dre ar gouelioù niverus zo e Breizh. Ganto 'vez awenet krouerien dilhad zo evit krouiñ dilhad hiziv an deiz. Renk anezho neuze mar plij. Plop. Trugarez dit, deus ganin, mont a raimp d'ar mirdi. Eno e c'helli gwelet dilhad e-leizh hag a bep seurt, ha ne vint ket renket en ur c'houfr. An dilhad kaer eo a zo bet dalc'het er mirdioù dreist-holl. Ar re a veze gwisket d'ar Sul pe c'hoazh evit al lidoù bras evel ar gouelioù pe an euredoù. Gellet a rez gwelet pegen fin eo ar broderezhioù, al liesseurted, ar c'hoefoù hag an dilhad. Deuet eo al liesseurt-se war-wel en naontekvet kantved. Tost da 1200 koef disheñvel a oa er mare-se. A-drugarez d'an dra-se e oa tu gouzout eus pelec'h e teue an dud ivez. Plop plop. Plop! Deus alemañ diouzhtu, en ur mirdi emaomp. N'eo ket al lec'h mat evit ober ar furlukin. Plop. Hir an amzer? Ne fiv ket a-walc'h an traoù evidout? Kompren a ran. Deus 'ta, deomp da sellet ouzh an abadenn, e-lec'h ma weli tud o tañsal en o gwiskamanchoù. Kompren a ran ac'hanout, Plop. Degas a ra c'hoant. Met n'omp ket pedet da zañsal, un arvest eo. Sellet eo omp sañset ober tra ken, n'eo ket ur fest-noz. Plop, deus en-dro mar plij. Plop. Me gav din en deus Plop c'hoant bras da zañsal. Ar wech o tont ez aimp d'ur fest-noz neuze.